Ni yma'n babell y cogyrdd sydd wedi cael ei draws newid mewn I salon Trin Gwallt heddi. Wythyn ni fynd I weld nhw, e? Ie. Sut mae pethau'n mynd gyda ti? Iawn. Ie, mae dy ti kit eitha enfawr fan hyn. Ti'n gallu esbonio fi falle beth yw un I ddoi o'r pethau yma? Ni'n defnyddio eyeshadow fel llachar I roi ar y llygoed a dros y gwyneb, a wedyn ni'n defnyddio gems bach I roi ar y partin yn y gwallt a ar y bochau. Ti'n meddwl bydde fe'n siwto fi? Yeah. O, diolch, ti'n neis yna. Pob lwc. Are you excited to compete today? Really excited, yeah. First time? First time ever, yeah. And what's the theme behind the look here today? It's representing how the future's going back into the past, kind of. So with women's rights and power and everything, and how half of the face is going to be how women can do what they want, and the other half is how it's going back in time, so you kind of have to cover yourself up and everything, and nobody really knows what's going on, so it's like the uncertainty of the future, almost. Great, well, good luck. Oh, Looking lovely, I must say. Thank you. Ti'n edrych ymlaen am y gystadleuaeth? Yw, fi'n edrych ymlaen. Sut mae pethau'n mynd? Da, ie. So, gweud wrtho fi, beth ti'n neud ar hyn o bryd? Fi jyst yn gorffen colir ar gyfer y thema dyfodol. Ie, fi jyst yn rhoi gemau ymlaen. A beth bydd hwn gobeithio'n edrych fel yn y diwedd? Fi'n mynd ar thema fwy estron na dyfodol, so fel fwy futuristic a so bach yn gwyllt fi'n gobeithio. Wel, mae hwn yn edrych yn impressive iawn. What is the inspiration behind this theme? Okay, so like cyborg, alien, horror film, yeah. Well, it is extremely detailed and it is very impressive, I must say. Wel, mae rai fi wei, ti'n edrych yn hollol bonkers, ond yn hollol wych fi wrth y modd o'r wisg yma. Beth yw'r ysbrydoliaeth tu ôl yr edrychiad hyn? Wel, y thema yw ailgylchu a bydd na dim byd heb ailgylchu a os ni'n gwastraffu, wel, ble ni'n mynd I rhoi popeth wedyn. So, yeah. Beth ti'n bwriadu wneud yn ychwanegol I hwn wedyn? Wel, fi'n mynd I rhoi cans yn gwallt ceili fel, achos mae fe'n eitha gwyllt hefyd, so, wel, just syniad crazy rhyw fath o. A wedyn rhoi cans fel top cans trwy gwallt hefyd, achos ailgylchu hwnna, so. Wych, mae'n edrych yn fab, so pob lwc I ti. Thema Olympaidd sydd gyda fi fan hyn. A beth pwrpas pli yma fan hyn? Y pwrpas y pli eleni yw, achos mae lliw Olympics yw gwyrdd, melyn, glas, dia, coch. Fi wedi gwneud fel gwallt a fi wedi gwneud 5 gwahanol fel syniadau yn y gwallt I cyflwyno'r 5 cylch sydd I gael yr fflamau Olympaidd. A'r tro gyntaf ti gystadlu yn yr urdd? Na, es I cystadlu blwyddyn diwetha fyd, ond mae hwn yn gwahanol na'r I blwyddyn diwetha. Ti'n barod amdani? Mae hi'n edrych yn fore prysur iawn iddyn nhw gyd a phob lwc iddyn nhw.